peev xwm lug mus haj ntawm peb. Muab xwm mus kuaj peev xwm ib npaij xwb. Los mus hu hais tias kuv sim maiv xwb, kuv sim maiv saib yog cas kuv lub xov tooj hu rau lawv hu tsis tau li na, hu koj los tsis tau thiab no ntshai ua tim kuv lub xwb. Nyob zoo. Yawm dlab, tav kom lug txug ntawm peb tuam cuaj kuv kuaj koj ib qho na ho. Tau mas na, kuaj tau. Nyob zoo sawv daws na, zoo siab uas tau tuaj txog rau ntawm nej tuam cuaj no mas nej lub kiab no kuj lom zem tshaj plaws li thiab. Hmoob kuj coob kawg nkaus li thiab, nyob zoo rau nej sawv daws. Cov niam txiv kwv tij neej tsa uas nej nyob rau pem no, nej kuj muaj lub kiab khw zoo zoo kawg nkaus li no rau peb sawv daws tuaj kav thiab mas peb zoo siab heev li no. Pum pum huv tej xov tooj, huv tej TikTok tej YouTube tej xwb, tsis sib ntsib ib zaug li, zaum no ces tau ntsib tag tag li los. Hnub no ces ib yam hais uas cov paub paub kuv ces kuj muaj ob peb tug nyob rau tuam cuaj no thiab, tab sis mas tej zaum ib txhia lawv kuj tsis tuaj kav kiab thiab no ces kuj tsis pom lawv thiab no ces zoo siab na, zoo siab uas tau pom koj thiab paub koj thiab. Ib chim lug tsham koj tus muam no maiv na. Ua li ib chim kuv mam li los tsham koj. Koj muag dab tsi? Kuv muag ntau tsav ntau yam tshuaj xws li tias tshuaj txhuam hniav thiab tshuaj tsuag qhov ncauj khaub ncaws tsis qab, tshuaj mob ncauj plab tej li ntawd. Ua li los? Yog. Lug qhia rau kuv xav saib li. Yog cov ntawm no, yog cov uas nej pom nyob rau no yog. Cov ntawm no no ces yog tshuaj txhuam hniav dawb na. Cov no ib lub yog 50 txhiab, tshuaj txhuam hniav dawb. Ho cov ntawm no no ces yog tshuaj mob ncauj plab rau cov neeg uas noj tsis tau qaub tsis tau ntsim, haus tsis tau cawv npias, haus cawv npias thaum twg pheej ua rau nws tawm tawm tsooj thiab ua rau nws lub plab mob mob li ntawd no ces pab rau cov mob zoo li ntawd. Cov no ib thauv yog 200 txhiab na, ib thauv yog 200 txhiab. Tsis tau na, cov ntawm no ces nws yog tshuaj tsuag khaub ncaws tsis qab, tshuaj tsuag khaub ncaws tsis qab rau sawv daws. Cov no ib lub yog 30 xwb os na. Xav yuav kom cov tshuaj kws mob ncauj plab koj tej thauv mas. Yog tau mas yuav mas, cov no yog tshuaj mob, tsis yog tshuaj mob, cov no tshuaj tsuag qhov ncauj tsis qab. Ib lub yog 20 txhiab xwb na. Yog, nyob zoo tij. Yog kuv nyob Moos Nyiam. Yog tias yeej pom pom lawm mas, yog tias yus lawv paub yus tab sis yus tsis tau paub lawv xwb no na. Qe koj 20 tij, qe 20 ces yog tag nrho tias zoo siab tshaj plaws. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, leej twg yuav tshuaj txhuam hniav hab leej twg yuav tshuaj mob ncauj plab tes caum caum saib, caum caum saib kuv os. Es hnub no ces kuv tuaj ntsib tau tus yawm dlab muaj peev xwm no ne, nws tuaj muag txhua yam rau peb teb chaws na. Hab koj tus xuv maiv rau ntawm no rau kom kuv cov phooj ywg pum paab koj yuav. Yawm dlab, kuv tus npawb xov tooj yog 0832918000 na. Yog. Hais Facebook hab mas. Kuv tus Facebook ces hu tias Peev Xwm no. Peev Xwm yog xeem Hmoob Xyooj, Peev Xwm Xyooj na. Saib leej twg muaj saib yuav tes leej twg hu maiv rua tus yawm dlaab Peev Xwm tau ne. Mas na, leej twg xav tau dab tsi ces hu rau kuv tau. Yog mas txhuam, xws li tias koj cov kaus hniav khub khub zeb taub tsuab thiab sam sam, koj ho haus ciag tej nws sam sam na ces coj mus txhuam kom nti na, zoo li ntawd. Yuav mas tij, yuav coj mus siv os. Yuav tshuaj txhuam hniav thiab tshuaj tsuag qhov ncauj thiab tshuaj tsuag khaub ncaws tsis qab. Yuav mas tij, yuav tshuaj na, tshuaj, ib yam li tias kuv kuj tuaj deb deb tuaj thiab, tso nej teb chaws no no ces tuaj txog nej teb chaws no kuj muaj kiab khw los lom zem li no no ces kuv kuj zoo zoo siab kawg nkaus li thiab na. Tuaj txog nej teb chaws no mas nej muaj kiab khw li no peb kuj tuaj txog no ces kuj pom tau tias cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau hauv no lawv kuj muag khoom ntau ntau thiab lawv kuj tuaj muag khoom coob coob los lom zem kawg nkaus rau nej lub kiab khw no thiab. Nyob zoo na, nyob zoo rau nej sawv daws es yam hais uas tuaj txog rau nej teb chaws no ces twb tsis paub leej twg li thiab, tab sis mas pom cov Hmoob sawv daws lawv tuaj ua noj ua haus li no ces kuj zoo zoo siab kawg nkaus li na. Ua li, Koj tseem nyob tej hnub koj li moog a? Kuv tseem nyob li tias txog kiab saud kuv tseem tuaj ib kiab thiab. Ua li koj lub poob rau tias? Kuv nyob rau nram cov tsev sau nram no xwb os. Ua li los? Tsis muaj, tsis paub leej twg li thiab ces yus cia li los sau rau nram cov tsev sau no. Li mas ua li ces tsuas lug pem tsev, koj tus muam Maiv Xyooj no nws nyob tsuas sau nti no xwb. Nyob pem no xwb yog? Kuv nyob sau nti no, nyob ntawm ib vaj thim tseev koj tsuas sau xwb. Ua li, ib chim mam li los nrhiav koj. Ib chim tsuas lug pem tsev. Ua li na. Leej twg yuav no mas, tus yawm dlaab Peev Xwm no tseem nyob ntev tej hnub na, tshuaj txhuam nav ntawm peb no mas, cov tshuaj no mas kuv pum puab muag mas ib lub 150 li. Yog mas cov ko peb muag saum mas ces yeej yog 100 ntau na. Tab sis peb tuaj li no no ces peb tsis yuav nqi xa, peb yog tias peb tuaj txog no ces peb muag pheej yig rau sawv daws li ntawd xwb. Ib lub pes tsawg no ne? Tshuaj txhuam niam tawb, ib lub 50 xwb. Ua li mas yuav tau them na, saib leej twg nyiam yuav ces yuav. Yog leej twg xav tau tshuaj txhuam niam tawb ces npaj siab los yuav thiab. Tshuaj mob ncauj plab, nej noj tsis tau qaub tsis tau ntsim, haus tsis tau cawv npias, nej noj tsau los mob, tshaij los mob no ces nej npaj siab los yuav rau lub sij hawm no thiab, peb muag pheej yig rau nej sawv daws tib si li thiab na yom. Tshuaj mob ncauj plab ces yog lub ntawm no na, yog lub no. Ib lub yog 200 txhiab. Cov neeg uas noj tsis tau qaub tsis tau ntsim ces kuv qhib rau koj. Txawm tsis zoo los yuav es yam twg los yus twb yoov txhua es yus tsis zoo los yus ua siab tuag los mas. Tes 200 txhiab nyiaj ko xwb koj khaub xwm dab tsi ne, nyiam luaj yus txuj sav ne. Ib yam li kws nim nuav mas has mas tsis haum tag, yog pum kiag ntawm yus lub qhov muag mas li ntseeg, ho yog huv tej maiv mas puab has tas yog mob ib yam xwb no no mas yus li ntseeg hab, ho has tas yog ib yam puab cov kws has has mas nyiam tas zoo ntshaav sab ntshaav qab zoo txhua tsav txhua yam tag tag. Cov mas yog, cov mas yog dlaag ntxes li ntau xwb. Tuaj ntsis plas kiag os. Muag dlaab tsi? Kuv yeej muag cov tshuaj ntawd thiab, ces txog kiab saud kuv nqa tuaj lawm. Es koj tsis muaj pug hab puas yog yawm dlaab Peev Xwm? Kuv muab hais tias tsis muaj no mas kuj tsis yog, tab sis mas muaj ib zaug no na. Muaj ib zaug los. Zaum no ces tsis muaj. Zaum no ces tsis muaj lawm na. Cov pug tsis muaj yawg na, leej twg xav txais tos ib tug yawg zoo zoo nraug yam kuv tus yawm dlaab no coj lug hlub mas caum caum kuv tus yawm dlaab no na, yus tub has Facebook hab xuv maiv rau ntawm no lawm, saib leej twg xav sib ntsib mas hu maiv moog cuag nwg na. Yog kawg leej twg xav ntsib xav tham nyiam kuv no ces hu tuaj rau kuv tau na, kuv tus npawb xov tooj kuv twb muab tso rau hauv lawm thiab, kuv tus fev los kuv twb tso hauv lawm thiab na. Ces sib ntsib li os yawm dlaab. Ua li os, nyob zoo na, zoo siab. Cov kws txhuam kaum nev dlawb dlawb no na, yog koj saib haj tom koj. Coj ob tug kiv luag no mus yuav ob thauv tshuaj txhuam nev ntawm tus yawm dlaab hov ne. Mej puas tseem muag mov kuam ob tug? Kiag ua tuaj muag rau peb os. Ob no kuv ntxub mej ib zag mej mov kuam mas qaab tag tag. Ntshav tas tsis pum mej li yog mej zoo. Txug kiag ua tuaj muag peb os. Yog tsis ua muag mas khav lus coj plaub ntim tes tuaj kuv. Yog mas tshuaj, tseeb yog cov tshuaj uas haus kom koj pab kom koj haus tau cawv npias. Cov uas haus es kom koj txhob haus cawv los? Tsis yog, tsis yog, tsis yog, tsis yog lawm, tsis yog na. Cov no mas yog cov uas tias koj haus cawv npias mus no ces ua rau koj mob mob plab na. Mas koj haus, koj noj cov no tas mas koj haus tau cawv zoo li no. Yawm dlaab, kuv coj kuv ob tug kwv luag lug yuav koj ob thauv tshuaj. Ua li os, yuav mas. Cov no muag pheej yig xwb no yog cov ntawm no yog tshuaj txhuam niam dawb, muag pheej yig xwb, yog 50 txhiab ib lub. Yuav tes yuav mas yuav mus pheej yig tas yuav tes yuav. Txhua txhua hniav tij. Yog, txhua txhua hniav li ntawd. Cov no yog tshuaj tsuag qhov ncauj tsis qab, ib lub yog 20 txhiab xwb na. Ho cov no yog tshuaj tsuag khaub ncaws, ib lub yog 30. Khaub ncaws tsis qab. Yog mas ib yam tias koj ntxhua thaum qhuav qhuav yam li yug cov no thaum yus yuav mus tawm rooj ces koj tsuag xwb. Yuav ob lub cov no. Es koj twb xav ua Hmoob lawm yam tias mas tau paub hab. Yuav ib yam ib lub, ib yam ib lub puas yog? Ib yam ib lub mas muaj qhov ib lub los muaj cov qhov ib lub los. Ua cas no ntag ne, kuv tsis ncu teb kom hais cas no. Ua Hmoob tes. Yog yuav tsheej tes qhib saib, yuav twb muaj ib tais ko ni. Lub qhov txhuam hniav os, coj mus txhuam hniav na. Muab tseg lub txhov txhua, lub koj tsis tsw keej. Yog mas, koj muab tus txhuam hniav coj los tub, tus txhuam hniav tub dej tas koj coj tub pov ces coj txhuam li ntawd xwb na. Zoo li ntawd xwb, yooj yooj yim li ntawd xwb. Yuav mas ib leeg yuav ib lub. Yog tias nej ob leeg yuav, nej ob leeg ib lub 40 rau nej. Ob leeg yuav tes yuav zam. Zam ib lub 10 txhiab rau nej. Ob tug tsis muaj yawg es dlaab peev xwm ces zam rau ob tug. Ob tug tsis muaj yawg, yawg tuag na. Tsis muaj puj tsis muaj yawg has ntshai leej twg li. Tshuaj txhuam hniav kws ib lub 100 ntau ha. Muaj npuas heev os na, muaj muaj npuas heev. Muaj muaj npuas heev. Muab tus txhuam hniav coj lug ntaub dlej es li coj lug ntaub cov moov tshuaj ko, cov ko yog cov moov xwb, es coj lug txhuam ces kaug hniav dlawb them no, puab cov koj tsi pum tes dlaab eev puab muag, cia muag tag ne, puab tes kaug hniav dlawb zoo tag puab muag tag tshuaj ko ne. Yuav tes yuav mas. Ib yam tias cov no nws kuj pab tau tias koj txhuam cov no twb xem mas kab kuj tsis noj thiab na. Thiab kuv muaj cov tshuaj kab noj hniav thiab. Kuv muaj cov ko thiab tab sis mas tsis tau nqa tuaj. Muaj cov tshuaj kab noj hniav. Tsis tau nqa tuaj, txog kiab saud tej mam nqa tuaj. Kuv muaj cov tshuaj kab noj hniav na, tsau cawv, cov ntawd tsau cawv coj los npuav na, tab sis mas tsis tau nqa tuaj. Nej nyob ua ke los? Ob tug nyob ua ke, thaum kws nws tseem yuav nws tus yawg tes peb nyob ua ke os. Tab nws tus yawg, tus tom ntej ces yog yawg tuag tas sub. Ho tus nuav tes yog, tab tus tom ntej ces yog peb ib tug puj nyiaj xwb mas. Ho tus nuav tes yog kiam no, nws tus yawg, ib yam nws tus yawg mus ua tuj ne, nws tus yawg luag tuj luag txawm cia tsis muab nws tso xwb ne. Nws muaj peev xwm tshaj plaws, nws tub tsaa tau thaum moo mas cov me nyuam tseem mi tag lug, nws tub muab cov nyuag tsaa tas lawm tab puab txawm muab nws, puab tias nws nyob nws nyiam ntxhais hluas nraug no puab cia muab nws tso, nws xav li nyob nws ua ko xwb ne. Thaum moo mas me nyuam tseem yau yau tab nws tub muab me tub me nyuam tsaa tas. Hais lus ob tug, kuv quay video mej na. Saib puas nyiam, yawm dlab nyiam no mas caum caum lawv kuv tus kwv luag no ib ntus saib zoo cas. Leej twg xav caum, xav caum no ces nej mus rau hauv Nej mus rau hauv TikTok nej mus sau tias Peev Xwm Xyooj no yom, ces pom kuv yom. Thiab hauv Fev na, kuv tus Fev kuj hu ib yam nkaus li ntawd. Ib pliag mam sau rau kuv yawm dlab. Ua li ib chim mam li los sau koj. Yuav tshuaj ntawm lub kaus dlub dlub no xwb, pliag lug mam lug sau rau kuv. Sib ntxub li na cov phooj ywg na. Leej twg xav tau tshuaj txhuam niam dawb thiab. Phooj ywg na, tus puj no txawj neeb, peb nyaj hlis tus ntxhais mob mob es puab tub npaj khaub dluag laug tas, puab tuaj saib zoo na. Nyig no tus tais no, tus tais no ne, nyig no nyig tsis paub lug, nyig thov kuv coj tuaj saib ntawm tus cim no no ne, tus cim no. Koj lub npe no, koj lub npe hu cas no? Hu Pais no. Koj yog tus ntxhais thwv tsi? Xeem lab tsi ne? Yaj Thim Pais no ces muaj pes tsawg xyoo no? Saib tus tub tab mas yog koj tub ne, koj tub ces yuav saib koj. Hu maiv rau dlaab txab puab sab, nkuam dim rau kuab. Npag no kov no npag khoob maab. Es koj tus yawg ne, koj tus yawg mus pes tsawg xyoo ne? Ua li mas hu maiv rau puab mas li saib tau li. Ua zoo nkauj tshaj plaws, puab tej cuab yeej teev tam tej neeg no na. Ua ntau ntau tsav ntau yam. Ua ntau tsav ntau yam li. Ces koj tuaj txog yuav saib tuaj txog ncu ntsoov qab. Ua li tes cia hu pes tswv puab xauj. Maiv Lag Koov tsi? 2 giờ, 2 giờ chiều. Mai nó em đi xuống đây nhé. Vâng. Thế à? Thế à? 2 giờ mà làm 9 giờ tối. Thế à? Thế à? Thế à? Thế à? Mai nó em đi xuống đây. Mai thứ hai chẳng bán hàng thì đi xem, đi dự lễ, coi như này đi dự lễ. Vâng. Trời ơi, hết rồi, chết hết rồi, làm sao mà xem được này giờ.